Pilipinas. Hello, mga kasugbong, musta you? 9 minutos na nakalabay alas 4, 4:09. Maupay ano iton iyo kangisi. Ilabi na an aton mga kasugbong nga Iluga, Iluga, Iluag, Antiagi. Maupay kasi ano iton aton panahon, salit an aton ginhunahunaan nga mga buruhaton, in diri na la katang-isip. Pero aton talaga nabuhat. Kay inaludnong man an maupay nga panahon. Salit kon natisukit pagsinibula, bang tigda nga maglabad. Diri na gad ada. Thanks God, giupyahi adto namon panahon. Tikang kanina han maagahon nga dayana. Basi la han aton ginlalaugan, waray man magpupudos. Pero ay kala ha, kay danay da man natigda hin pagtaligsik. Sugad kakulop han evening, ba, tinaligsik, Kuya Eufem. Maupay na la kay may, sabot ko dito, wara pa kapagkape. Maupay na la, pero may dara nga payong, ilabi na hin tikang hiton mapaso nga sirak hit adlaw hit maghapon, tapos early hiton evening, matatariasan kam hiton iyo napapanot na nga bunbunan. Sige, ingat-ingat. Uni na aton isi-share an pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Aton na la pasiunahan, as in, maupay iton aton panahon, siring hadto naton Weather Bureau. Pero magani ano pa man, dara hadton easterlies, asya ini iton weather system nga nasa area na, apektado iton bug-os nga Pilipinas. Kon iniha in magreresulta hin mga pagdalugdug. Tapos, papadisan pa hin mga pag-uran, magin mabinantayanan kita. Pero kay aton may it namamatiryahan, diri gud sugad hin kamabangis ito uran. Kon mag-uuran man, ipinagi hiton easterlies, kaysa naman hiton shear line. Pero siring pa ngani ni Kuya Danding Dantes, Dindong Dantes. Wara kuno pag-break time. Okay. Wara sama hiton iginihiriabat. May alam, tapos laging handa kay panatag ang kalooban. Sige, balitaw para adto naton mga kasugbong. Yes po, basta kasugbong in bisi-bisihan na po it hira. Diri la kuno kami ati nagsisunod-sunod hit am lambong. Balitaw adi, 12 minutos na nakalabay alas 4. An aton mga kasugbong nga mga buhatan ni Mano Gobyerno nga naghihinangpos han ira mga trabahoon. Ilabi na adton ira gin-schedule nga buruhaton yana nga adlaw han Huwebes. Natambubon pa ba it nga iyo mga buruhaton dida ha iyo lamisa? Hala, sige, kay adi in 13 minutos na nakalabay alas 4. Yes, kuno atin an pagmamalakahumanon para diri na ka mag-overtime hiton weekend. Kay family day na gud naman ito niya. Okay. Kumusta naman an aton mga kasugbong nga mga didi naman an magkalain-lain nga mga business establishment. Kumusta adto niyo kuhida? Maupay man adto nga panahon. Lapos na ka man hin boundary. Uy, an mga nagpapahusay naman. Dida ita mga pahusayan, mga parlor. Bisan pa man adto naton mga my friend. O, nga waray nira pwesto, pero batid, magpahusay, magpagwaping. Naimo la nira, ha? May liwat hini nira. Nakakakuhida damay nira hin income. Ilabi na han mga pa-pictorial, pictorial, han man mamaso, manggragraduar. Sige. Para sa ano, it may ginkakabisihan. Tapos, tinatagan kita ni Dear God hin bugway nga lawas, aton nagagamit adton aton talento, adton aton skills nga magin maupay iton aton livelihood. Para liwat, ha, adton aton mga my friend, ilabi na adton aga pumasok ha mga trabahoan. It iba kasi hit Kuya Yufam. Hi Kuya Yufam didi iton aton ka-partner ha Master Control. Day off yana, Nanay Merna, kay Huwebes yana nga adlaw, Pebrero 26. Day off adton imo favoritism hi Kuya RV de Dios. Bangka na iliw, hi Engineer Coach Yufem iton aton, ano ini, ka-partner yana, bangka panahonan hini ni Kuya Yufem, sugad ngani hini nga may mga kaguriba hit pagtagay sports. Naguyod man gud ada ini adton Ebra. Kay adton iya hin event, an iya hin forte, an didi ha taekwondo. Pud pa at an judo. Basta it nga nagkakalupad, sabay gani, balitaw di gada man. Balitaw adton aton mga kapatid nga magbiyabiyahe ha kakalsadahan. Uy, nakita kita didi hiton salaming na-reflect hiton portahan hiton istasyon DYES, in salaming may na-reflect didi. Damo hiton aton mga chikiting adto nagbabaktas. Okay, maupay may panahon, maupay da may exercise. At the same time, natitipid niyo adton iyo iparasahe. Signamutan naton mga trike driver, may iba nanda may tito namon income. Ay, speaking of pagtaga trike driver, thanks much, Ate Indes, sa napaimpormasyon. Uy, naka-receive na hira at long last han haros pira in katuig nga pagginulat an didi ha syudad han Borongan. Kadamo in pag-inuro-utro adton listahan, natuman na gihap. Paiyakan ba da maini ira pagmalakarawat hadton ira fuel, ato, ton ira fuel subsidy. Kuan ka la, udog, talagudching la. Pira adto hiya, my friend? 1,000 ba o one two? Yawat na gad mait. Pero himakurili an ira pagmalakapalad. Natuman gihap kanina, yana nga adlaw han Huwebes. Ipinaagi hadton Land Bank of the Philippines, Borongan Branch. An didi ha syudad han Borongan nga mga trike driver. Bilin ada ika. Basta may kadamo. Pag na ibasara ini adton listahan na, sige. Basta, wan maupay, natuman na gihap. Bisan kon paiyakan. Balitaw an mga magbiyabiyahe ha kakalsadahan. Ingat-ingat ha. Sugad man da mait nga mga nagbabaktas. Oh, sandrunggan kay yara man iyo Ate Sok ida pagbabaktas. Para magkaunat da main at mga kaluthan didi at mga sisiki. Ba, kay damo it nga nanmamarada nga mga sasakyan, samtang kita nagbabaktas. It iba pa da mait pagparada, sugad pa nakinbatian nga my friend, sugad kuno atin permanents. Diri na la temporaryo nga pagparada. Salit it mga nagbabaktas, naakabat na talaga adto na paglalakat hit taragian na hiton mga sasakyan. Sige, ingat-ingat, hinay-hinay mga my friend. Sugad na la kanina, han tipakat kita sawang, tikang dida estasyon, tipag alas 8 na at. Agoy, kay siguro may nag-iikag-at hiya nga nagmumotor, naghahalubahib, tipakadi hiya, tipasawang kita. Siyempre ngadto ha norte. I think kawan hiya didi naman, ano, hin buhatan didi ha Capitol site. Bang nag-iikag han pagmala biometric. At amo pinalan at sinasakyan nga tricycle in diri makusog. Mahinay la. Pero kay kinalasan gud babaw iya. Kay kun makusog naman at sinasakyan, iyay, simba ko, my dear guardian angel. Sige, ingat-ingat, di kita ito pag-iinura-ura nga pagdidinagmit kay para safe kita nga maabot ngadto hiton aton destinasyon, aton mahag, adton aton mga bilin nga mga loved ones. Kun biometric naman la it hin morning aton giniikagan, kay maghuhulat gad la naman it. Bahala na naman it matarde hin pira ka minutitos. Kaysa naman nga mabubungaran kita. Sige, 20 minutos na nakalabay ha alas 4. An aton nagsi-share, syempre, adton pinaka-latest nga weather forecast. Nasiring man hi PAGASA nga adton weather system nga nadominar, yana dinhi naman ha aton ha Pilipinas, amo adton easterlies. Kun gaano ba ini hiya kamabangis, easterlies, kasi nagdadara naman hiya hin mga pag-uran, ilabi na hin nagta-thunderstorms, naglililipak, naglililinti. Uy, thanks ngada hadto, no, pay kay nag-reply din an aton bisi-bisihan nga my friend, hi Ate Dayday. Thanks much, Day, hadton imo didi pag-reply hadton aton query. Di ba, nadi nag-pay out hadton LGU Borongan hadton mga PWD. May naman an aton mga my friend. Siyempre, bisan man kita it PWD nga Boronganon, hin diri kita magparehistro didi naman ha CSWDO, ngan sugad man hira ina tapasilitar in nga mahirehistro da man dida hito an aton mga kasugbo nga mga PWD, dida hiton database ni Mano Gobyerno, hiton national government. Sa adi adton mga requirement, dida la kam kay aton ini i-share, uro unina. Kuan na pa daman dida syudad han Borongan, inclusive na iton panhatag han monthly monetary allowance ngan han mga senior PWD. So, an senior C daman, inclusive daman it hiya. Tanan nga mga senior citizen, oo. Bisan adton may-ada pensyon han SSS ngan GSIS, basta di la hira upod daman hadton Social Pension Program for Indigent Senior Citizen han national government. Thanks much, Dayday, hi Ate Dayday. Iya hini iton presidente hiton Borongan City Association, it PWD. Wara kita na iya pag, ano, na sinamok han hadi, han payout, kailan ba yun, Martes? Kay busy-busy an hiya, damo adton mga query, damo hiya ana duuk nga mga kasuukan, may-ada mga kasuukan hin PWD, ilabi na adton mga representative la, adton ma-receive hadton benepisyo hadton ira loved ones sa PWD. Again, thanks much, Day. Uni na aton ini i-share. Tapos, adton iba pa nga mga public service announcement, and then, uy, tikang ha Borongan Water District. May-ada disconnection nga paabiso an aton mga kasugbong. Hira GM Felix Pable, hiton BWD, uy, taken na pa daman. Going taken na daman adton aton mga kapatid han PWD, may didto nira dinhi ha ira FB page, official FB page hiton Borongan Water District, may didto QR code, quick response code. Pwede na la nimo i-scan and then ipinaagi hit, maimpormaran ka na, ma-updated ka hiton mga paanunsyo, paabiso hit PWD. Adi nga ira paabiso, pagtaga disconnection naman, adton wara makakabayad, makakaatap han ira mga kabaraydan. Iya, may-ada man hin kakulop nga schedule. An yana da daman, may-ada February 26, an zone, ano niya nga zone? Zone 61, didi ha Northern Barangays. Tapos, mao siya naman an kuan ta naman nga mga pagtaga-taripa, pagtaga-disconnection. Siyempre, pag dida man kita hit nakakaatap, diri hit ka ano la nga ginhibabaliran iton aton mga wallet, danay kita diri nakakaatap on the dot, it pagbabayad hiton aton mga bills, water bills, o di kaya hiton electric bills, nga nakichika ak didi kan Kuya Buboy, hadton amon electric bill. Uy, kinita ak didto nagkunhod, nag-iban. Adton, ano in, kabaraydan, di ba, generation systems charge, siya met it gidako pirmi. Though kay, kuan man kami didi, public nga building in, mas sibuboy it hin talali iton charge kaysa naman hit residential. Pero as in, sobra hin 5 pesos. Han una, wara ko la ka, diin ko na maisuksok adto nakon electric bill. Sobra kaya it hin 7. Salit, medyo darodako an aton binaydan han last month, han January, an aton konsumo na maat para han bulan han Disyembre. Bisan kon hi Ate Sok in nagsige adton pag-Earth Hour, in, asya la gihap, dakol gihap an aton binaydan, okay, siya may iton aton ginagamit iton kuryente hit pagkukiri. Di naman kita nagpupugon. Sige, kay aton man dam it kinonsumo, siring la ta naman baydan. Pero it, maupay la hit nga nag-iiban, ano, iton aton mga kabaraydan, para naman diri kita magsobra-sobra nga pagbabaliran hit kamahal hiton aton mga ginagastusan. Sige, sa aton ito hulaton hit official nga paabiso hiton ESAMELCO dida hiton ira official FB page hiton pagtaga-taripa. Kay kon permi kam namamati hit istasyon, DYES Radyo Pilipinas Borongan, an last week, dida han Good Morning Eastern Visayas, igin-share adto an aton mga ka-RP didto naman ha Leyte, nga nagpaabiso na adton ira didto an mga electric co-op hin pagkunhod, pag-iban hadton ira taripa. Sobra hin peso, di kita nagsasayop. Adi gin-share ni Kuya Aljon is 1 peso and 60 cents. So, na siya not memory recall. Ay, kudos liwat ngada naton mga kasugbong han nagmamayuyuhat hiton aton maupay nga panlawas. Siyempre, kon ha Region, Department of Health, Eastern Visayas, dinhi naman ha amon ha siyudad han Borongan, adton City Health Office, dida hit iyo mga barangay, adton Rural Health Unit, province naman, adton Eastern Samar Provincial Hospital. Yana kasi in bulan hit pagtaga oral health, iton pagpalangga naton hiton aton mga ngipon. Oo, kay bisan damo it, kon damo it at mga magrasa, mga nutritious nga mga pagkaon dida hit aton lamisa, kon masuol iton aton ngipon, naghuhubag, ano pa it, di kita makakakisam hin maupay, di la gihap kita nakakakaon. Salit kon diri kita nakakakaon, may resulta hit maluya kita. Imbis pa mait sasakyan, hin diri natitibugan hin gasolina it motor, sugad ni Kuya Eufem ba? Di it hiya madangat nga ta Santa Fe. Diri kakahit si Ate Sok. Kudos, ano, ngadi naman hadton staff ni Dra. Patricia Apita. Ira na kanda iton aton makasi-kasi nga dentista, hi Dra. Ann Ocpimia and Company, didi ha City Health Office ira binisita. Gintuhol adton Barangay Binuangan. Oo, kanda Kaf Rosana Grafil. Uy, kaupay naman hit nga mga patata. Totoo gad talaga, Eufem, nga it mga chikiting, masayon pagtutdoan. Ayan ako, nit mga sugad na kuno ha iyo, ate. Wow, nayon, nayon, akit. Kita ko mga tinitimpaugan nga mga, ano ini? Ikaw kuno, ate, chikadura ka. Nasiring pala kuno, ate, padre nga, laki pa ita pagtag-uli, may ta chismis, ita aton ngud may niya, wala ta may ginlilibak. Ginpapa-diet naman kita, hit ka maglibak. Kaya nga, Kwaresma. Okay, ita tinitimpaugan, danit ginpipinakiilusan it mga resource person. Aso na letera. Kay sadto asya maiton, masing naman resource. Kay sadto man adto. Yana. Asya ngani nga bag-o it IRR. So, it sadto nga mga chikiting iginpakita ni Kuya Eufem, may kuan talaga hira it nga adi it ira excitement hit pagmalakahibarog. Gintudan hira didto han tama nga pagtu-toothbrush. No, dinhan tinimpaugan naton an hadida man nga activity hadton kanan Dental Association dinhi Eastern Samar. Ambot nga hugid ako ni Hidra, Doktora Anak Tasadak, pet presidente. Basta naton natimpaugan hiadto an presidente ta ira kapulungan. So, usa hadto an, upod han ira mga barangay nga pilot barangays nga kundi nagkamay-ada hira hin pagpapaangbit han ira serbisyo an didi ha Sabang North. Yun. Tama nga pagtu-toothbrush, tama nga pag-aalaga hiton aton ngipon. Ngan lakip pa hadton, syempre, pag-mentoring it mga nagpapalangga hit mga chikiting, hinanay, hitatay. So, upod adto didto han nagkamay-ada hira hin, ano ini kapadula, kon nutrition education session, dental education session. Yes. Uy, ikaw pa dito mga patata didto kanda. Mga kuan it hira, mga daycare kids, Binuangan, Barangay Binuangan, na syudad han Borongan. Ay, makalilipay, ano, nga didi iton mga kabarangayan hit syudad han Borongan, may hini nira mga daycare centers, may-ada mga covered court. Tapos may na nira kalsada ngadto ha Binuangan, tapos sa naton ini sa nalabyan, an didi nga covered court kanda Kap Edgardo Basario, antes it Binuangan is Barangay Canyupay. Pwede didto adton, kuan didto han, ano ini, bubong hadton ira covered court, in may-ada didto nagpakaasentar nga mga solar panel. So, payda man it panahon nga nag-aaberya it serbisyo elektrisidad, labi na pa daw hit ngadto nga mga sulod nga mga barangay, may-ada mapag, ano ini, maisulan nga surok hin kuryente. Kuya di Patrick Andre Maluslos, watching from Barangay Lumayon, San Julian. Musta iyo dida San Julian? Ano yana it iyo ginkakabisihan? Uy, kumusta liwat adto naton mga kasugbong han City Comelec Office? I think kaya adi pasado alas 4 naman ini. Tapos na ada in hira, ngay-ada man la adton alas 3. Adton ira pagdumara han satellite registration, hini nga ongoing voter registration diri ha Barangay Sabang, Suribao, kanda Kap Jassy Candido, kanda Ate Cha, hira yana adton igin-schedule. And tomorrow, kalawan naton an aton colleagues ngay-an adto. Mapakadi naman ha Loong Barangay, sis, papahot-pahot it mga taga City Comelec Office. Ay, larom hadto na pagmayuyo ni City Election Officer Attorney Bless Desiree Enciso Duson, didi ha sur, didi ha sur nga parte, iton Sabang, Suribao. Tapos buwas naman, mapasyada naman hira, dado naman nira ekipahis ngadto ha Barangay Kalikuan, kanda Kap Marvin Adorna. Parin han bulan ha han Pebrero nga schedule in satellite registration kay kada Martes, Huwebes ngan Biyernes nakadto an mga kabarangayan hira Attorney Bless Desiree Enciso Duson and staff ha pagdumara han satellite registration. Ngada nalabayan ha, hiton Mayo 18, diri na la sasabuton, magtitikarani na adton deadline. So, singabutan niyo, once mapakadto iton aton mga kasugbong han City Comelec Office, pagtutulhon kamo, dida hit iyo barangay, para igpaabot adton mga serbisyo, hini nga nagpapadayon nga voter registration, yan, singabutan niyo. Di na kamo magpipinanmasahi nga di naman hasawang. As in, gidagmiti la it hiya. Tapos, kun may man kamo iti fill upan, syempre nga porma, in, na-assist po it hira. Kaya di liwat hi Ate Jennifer. Hello, Ate So. Kumusta panahon dito? Yes. Mas okay pa sa all right. Uy, where are you? Adto hi Ate Jennifer ha Boulevard. Yes, speaking of Boulevard, dinhi iton aton mga kabaybayunan. Kumusta ngay-an? Adto naton mga my friend nga nagpapahalibway. Yes, aton i-share an pinaka-latest nga weather forecast. Diri na gad, ano, sugad hin kamakaya it mga balod hiton aton magbaysay nga mga kabaybayunan, mga kalalawdan. Magpabaybay, magpahayahay, mamariko, Tapos, maupay daman kay inaludnongan han maupay nga panahon. Kanina daman han morning, adton pag-take off han Golden Sunrise Warriors, an aton mga young ones, adton team han Borongan City Schools Division, an Golden Sunrise Warriors, adton mga atleta han Schools Division, mga atleta, mga coach, chaperone, kanina adton ira pag-take off ngadto naman ha Baybay City, kay dida hiton Sunday adton opening ceremony. Kita, kun wara na kita gana, ukoy kita. Yes, it sadto nga iginpapakita ni Kuya Yufem nga infographics, courtesy po yan hiton aton Weather Bureau, hiton PAGASA. An ira it pag-istorya nga waray nira namo-monitor nga low pressure area, thanks God. Siyempre, pag wara ngani LPA, natatanol daman kita hit kay buot sidngon waray it nahurma nga tropical depression. Tapos, aton daman nga binisita hin iba pa nga mga, nakichika daman kita didto, balitaw aton daman siniplatan an iba pa nga mga website nga nagtatantya hiton kamutangan hiton aton panahon. Ilabi na pa daman it nga mga specific didto nga ita-type la nimo iton city, it iyo lugar, then diretso na magawas ita mga pa-info hiton pagtaga weather. Nasiring man nga masunod nga mga adlaw, mas magiging dominant, mas masalir hi Sister Sun. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamariko magsinabiay, maglanat-lanat ta. Yes, it sadto nga infographic nga ginpapakita ni Kuya Yufem, courtesy naman po it hiton Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office, CDRRMO, Daily Weather and Air Quality Outlook hiton syudad han Borongan. Ito niya nga datos, nasiring didi, amount of rainfall is 0 millimeter, and then amount of rainfall, 0 millimeter, and tapos rain chance is 0%. Pagtansya la ini ha, kay bangin ini na magtaligsik. Yan, talali. Heat index, pag-iya la bawo ini nira ha, hiton posible nga kondisyon hiton aton panahon. Tapos, heat index 23 to 30 degrees Celsius. Nga nasiring naman an PAGASA. Ini nga mga datos, in sync po, ini hitutunit hiya hiton PAGASA kay ginturuno ini nira at court, it surok hin it aada nga automated weather system. It aadto nga ekipahes hit rooftop hiton CDRRMO building. Ay, ginturuno it nira hadto naton mga kapatid, kasugbong po naton yana an mga taga DOST PAGASA with, oo, gratis it hadto na pagin kaapi o pagin benepisyaryo han syudad han Borongan, kaupod adton lima nga cities, kunta adton gintatawag nga Climate Resilient Cities Project. Oo. May pakunta ha tutukuron pa nga isa pa nga AWTS para malupgup talaga an bug-os nga syudad han Borongan. Kasi may la naman hit ni radios nga mako-cover, makukuhaan han data para makapagtantya han hadton nasabi nga mga impormasyon. Pagtaga rainfall, rain of chance, heat index, pati pa iton air quality. Yes, nagpapabilin nga good. Kay diri pa man panot ito naton kabukiran. Uy, adi, Kitot Elasyon, good afternoon, Ate Sok. Uy, thank you nga pa-amen, mga emoji. Watching and listening live from, eto, LNSCHI, Lawaa National School of Craftsmanship, siya ba? Kitot, ha Lawaan, shout out gihapon nga mga taga Barangay Maslog, ha Lawaan, ilabi na hiton Elasyon family. I think iton amon City Election Officer, hi Attorney Bless Desar Enciso Duson. Taga, ano, taga Lawaan. Diri nakita, pero shit, akon makahibaro. Kababayan ni Makitot. Taman maabi-abihan nga City Election Officer. Kun ano man nga mga questionnaires pamakiana iton aton mga kababayan, as in, kun it hima magtagad. Magdakop-dakop pay kita. Kun wara na kita gana. Ang maabi-abihan iti attorney. Diri ka mag-aalang kun ano iton imo ipanginginsayod. Iton mga serbisyo nga iginpapaangbit hit ira buhatan. I think dida hiton masunod nga liga meeting, yana hiton first Tuesday hiton LNB, sureness magi-guest da liwat ano iton aton mga kasugbongan City Comelec Office para naman hadton ira pagsayod han mga punong barangay han magiging schedule han satellite registration para hiton an satellite registration hit Comelec Borongan City, han yana naman nga tiarabot nga bulan hiton Marso. Ay, kadtuon naton, ano, an ito, dida ha Lawaan, Lawaan, Esrico da mainira didto, in magrasa nga mga igsurura. Para itay Purlos, Lawaan, Balangiga. Sige, gingrasyan talaga kita ni Dear God hiton Pilipinas. Riko talaga kita hiton marine resources, salit aton it pagpalanggaon. O, nasiring didi, PAGASA, apektado kita o an dominant nga weather system nga nakakaapekto hiton aton panahon ha Pilipinas, amo adton easterlies, bug-os nga Pilipinas. Metro Manila and the rest of the country, medyo maarom, pero di sugad didi ha syudad han Borongan, diri man gud nagdududulmutok, diri nag-iritugod. With isolated rain showers, yes, kay sughan kakulop. Para sa man da main easterlies, kakulop in tinarias hin talali dida hadton evening. O di kaya thunderstorms. Salit ha panahon ngani, during severe, it nga, perte iton lilipak, lilinti, tapos papadisan hin mga pamasulog nga mga pag-uran, again, ginpapatagam kita hiton PAGASA, hiton posible mahitabo nga mga tigda nga pagbaha ngan hin pagtuno. Ngadi naman hit pagtaga coastal water condition ay ira na gin-ibanan, adton kahitas-on han posible. Han posible nga kahitas-on hiton mga balod. Hala, dinhi ha aton eastern sections hiton Visayas and Mindanao, moderate. Moderate, wara na hi Mister Rough. Moderate, 1.5 to 2.5 meters iton posible nga kahitas-on. Sugad man it hurupoy liwat it hangin in moderate. Goodbye la anay strong winds. Ha Luzon naman, slight to moderate it ira coastal water condition, 0.6 to 1.8 meters. Tapos, light to moderate liwat iton wind speed kay nagkukuan man hira, nagja-jive. Diri hira nagatitiway, nagaangay. Di ba, in, at kita hit kadagatan, tigda ngani magmadlos, tigda naman it nag-aalburuto. Iton tubig, nagigin maliya, makiha nga balod. The rest of the country, light to moderate adton wind speed and slight to moderate naman adton coastal water condition, 0.6 meter to 1.5 meters. Yes, para naton mga kapatid nga nagpapahalibuay ha mga kabaybayonan, sugad didi amon nga syudad han Borongan, it iba na ira, nag-aasintar na la it ira hin duyan, dida hit nga mga, ano ini, mga talisay, nga mga kahoy nga pinananom han sadto pa nga mga growth, tree growing activities. So, iya adi, mas natikakulop na it pagtunod hit adlaw ni Sister Sun. Its sunset is at 6:03. Tomorrow naman, magbubunia siya at 6:14. Hala nga di it pagtaga temperature, an pagtansya han PAGASA ma-range from 23.4 to 31 degrees Celsius. It range hiton kamapaso dinhi ha aton. Pero nagsiring na kayata, no? May didi liwat mga pa-info hi PAGASA. Nga darita medyo pagkayana nahinay hin talali hi northeast monsoon, so asya it nga medyo mapaso-paso iton aton panahon. Maaliso. Oh, bala, rig ay puno pagreklamo, Ate Shu. Kay bang na naman magpupudes, so ka naglabay nga mga adlaw. Sige, basta didto han aton siniplatan daman nga iba pa nga mga weather, mga website nga nagtatantya hit kamutangan hit panahon iton weather, inasiring hira didto nga medyo magigin masirak kita yana, masunod pa nga mga adlaw. Sana ngada pa, ano, hiton Sabado ngan onwards pa ngani para an aton damo na nga mga buruhaton nga nagkakadidilatar, wara kaatakar, dara han bubunok. Ilabi na an sugad kanda Ate Sok, kanda Kuya Yufem, nga dida la kita pakakaarangkada hit mga buruhaton ha balay, hin waray pasok. Sa natan dida mga kasugbong, nagplaplat na ini ra it ira schedule. So, iton weekend, magigin maribhong man gud iton aton mga baybayon, mga beach. So, dida syudad han Borongan, andyan Sikan Hawaii, rock formation. Iya la nga gan, sa dami nira didto han aton mga baybayon. Siyempre nga Talawaan, Salcedo, Hagiwan, you name it. San Julian, Liliputan, ngadto pa Sulat, ngadto pa unhan, Sandurunggan. Asya it nga kinangungudyutan hiton aton nasod, naiipa hira hiton aton magbaysay nga mga baybayon. Naglaping-laping, testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katampi, san paghinikugmaan, waray katapusan, lunlun, la kalipay. Mga saad, diri. Yes, may-ada pa kita 14 minutos antes han alas 5. Thanks much, Dayday, Sinaida Magbago, hadin pag-reply han aton query kasi damo hin adto nagpapakiana. Iba nag-pay out na dihan Martes, han mga sobra mil nga mga PWDs. Adto nadulhan han lokal nga pamunuan hin 2,000 pesos adton ira monthly monetary allowance para han tuig 2025. Bagan may pentaragan, ano, an LGU ila. Aton la it ipanginsay didi adto naton mga my friend didi naman ha City Hall. Adi, kay para ka, mabisan ka di man PWD nga Boronganon, in diri ka rehistrado, in diri ka da mahit kakatagamtam, kay wara ka madita hit lista. Di man da man sugad ano hit kanan senior citizen, nga tanan na nga mga barangay hiton syudad, an 61 mga barangay, in may-ada senior citizen, Barangay Senior Citizen Association. May la mga pira nga barangay ha syudad han Borongan nga may-ada na liwat, ano, mga asosasyon han PWD. Salit, an aton dida, my friend, ilabi na adto nagque-query in kasi hiya kasaukan nga PWD, tapos wara hiupod han yana nga pag-payout, dara nga diri man rehistrado. So, adi, so, diri ka rehistrado, wara hit nimo ID, identification card, komo PWD. Thanks, Dayday. Adi adton mga PWD ID requirements para ka marehistro, matagan hin, magkamay-ada nim ID han kanan PWD. Tapos hira, ayo Ate Dayday, didi ha City Social Welfare and Development Office, adin hita hira first floor, nabulig it hira kasi hi Mano Gobyerno, nag-update na dama it hiya hiton mga datos hit mga senior, mga PWD, may hit mga online registration. So, hira ayo Ate Dayday, didi ha CSWDO, in nabulig in hira, na-assister para ka maka, anin, register online as PWD. Adi adton mga requirements para hadton ID han PWD. duly accomplished application form. Mabulig ini adton aton mga kasugbong dida CSWDO, ilabi na adton natukahan hadton pagtaga PWD welfare. Tapos, medical certificate, certificate of disability, certificate of residency, voter's ID o certificate, pwede adto an photocopy. Ta kay hin patata, siyempre, an kan mother, kan tatay. ID nga voter's certificate, okay. And then, ID nga 1 by 1, ngan whole body picture. Tapos nasiring ni Ate Dayday, kun adton mga nagpapalangga han mga PWD, hira la anay an kumadi, ano, kun himakurili adton pakagiya sadto naton PWD, di na la da mait ig-inupod nga di naman ha CSWDO, pwede na la adto nagpapalangga han PWD an kumadi pagsunasuna hin nga mga requirements ngan mabulig hira kon tipauna no ini maaakomplisar. And mabulig pa it hira para ka mahirehistro online. Sulod na an iyo ngaran dida hit database ni Mano Gobyerno, an listahan han mga PWD. Kasi importante it hiya, kay naabot it panahon nga hi Mano Gobyerno di man la it naaagad-agad hin paghahatag hin mga interbensyon. Siyempre, kun naat kami hiton ira database, nahirehistro an iyo ngaran, in puruhan kam, adi iton probabilidad nga mahiupod kamo hit nga maigahatag nga mga interbensyon, bulig ni Mano Gobyerno kaysa naman hit wara kamo didto hit ira database. Nga importante da man nga maparehistro kamo online, siring ni Ate Dayday, kay lately la nagkamay-ada hin pagbag-o han numbering hin national government han hiton PWD, may gutiay nga changes han pagnumero hadton ID. So, kinahanglan ka mahirehistro online. Bisan pa an diri pa expired adton ira mga PWID. Oo. Bisita la kam ha, didi naman hiton, adi la hit ground floor hiton CSWDO. Asya ini nga mga requirement, tapos mabulig it hira kon tipauna no ini niyo maaakomplisar. Ikam pagruha-duha kay asya iton ira hit katuyo, iton ira hit, ano in, asya it nga dida it hira, ta mga iginbutang dida it ira mga posisyon, no, purok-anan, sabay ganon, Ate Dayday, para mabuligan kam. Uy, mag-abi-abihon it hira kasi it hira hit mga trabaho dida in naka, ano it, department, baga gin Division of Labor, sidngon ta na la may nakatuka, pagtaga senior, PWD nga mga concern, mga young ones. O, pero may-ada naman mga higayon, dara nga guti liwat it ira staff, nagbuburublig da man it hira. Pero kon ha pagtaga PWD an concern, labi na didi ha mga kabarangayan hi Ate Dayday, kay ini iton presidente hit asosasyon hit PWD ha syudad han Borongan. Diri kadamo it mga requirement. Yes, ay kanina han morning, adton delegasyon han Golden Warriors han syudad han Borongan in nag-take off hira ginikan ngadto naman Baybay City. Pinala kay maupay it panahon. Ay pag-pray nga safe hira daman, ano, nga madangat ngadto. Diri la adton delegasyon han Eastern Samar, kundi tanan nga mga schools division. Kun sa it memory recall, 13 kayahin, may-ada kita 13 nga schools division dinhi naman ha Eastern Samar. Ngan didto naman ha Baybay City, yung Baybay City, pwede dadrungan in han pagin syudad han Borongan. Parte naman adton ira didto pangandaman. Ira gud didto nananagbalay hini nga 2026 EVRAA Meet, Eastern Visayas Regional Athletic Meet. Ngan ikaw na Sana maihabol at adton ayuda pinansyal han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, pero an aton talaga mga kasugbong hiton DepEd, Department of Education, in mga kugihan it hira. Nawara an hagkot, ahay, sin katam. Mga resourceful. Balitaw, kakulop, upod hadto an gintratar. Asya gud la talaga hi ano, adton naka-agenda o nakada hadton order and calendar of business, adton special session han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan o fifth special session han SP, kun diin adton nag-preside, pinangunahan adto nga sesyon ni Ate Katrina, Doktora Ana Katrina Anacta Sadak. Diin gin-aprobaran han konseho nga makapaghatag an lokal nga pamunuan han ginkikinahanglan nga ayuda pinansyal han Borongan City Schools Division para naman hini nga ira pagpartisipar hiton EVRAA Meet 2026 and the tune of 7.52 million pesos o 7,520,000 pesos. Magsinabya ay maglanat-lanat. Nagpundo hini an tikang naman adto an Special Education Fund, SEF. Nabayad kita hit buhis, pwede dida katunga hit in para hiton SEF, Special Education Fund. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulang ay. Sa adton diri han 2025 nga nakuhida ngan LGU Borongan nga SEF, asya in hiya adton gagastuhon hadton aton delegasyon ngada naman hini nga hit ira pagpartisipar hini nga EVRAA Meet 2026. Asya ngani kon datan siring han mga magbarad nga sana mas agap nga nagpapaabat. Balitaw nag-request, ano, adto naton mga taga Schools Division para mas agap daman nga mahi-transfer han LGU Borongan adton ira ginkikinahanglan nga ayuda. Mamariko magsinabi ay maglanat-lanat ay. Pero ano naman kita ito naton mga kasugbong han City Schools Division, resourceful talaga it hira. Sa iton pagta-transfer of fund, di mano gobyerno in proseso din po it hiya. Sa ini ano nga pitad adton pag-approve hin resolusyon han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan nga nagahatag hin otoridad han lokal nga pamunuan nga ginrepresentaran ni Acting City Mayor Manuel Tiu Songco nga sumulod ngan magpirma hin kasabutan han Schools Division of Borongan City nga ginrepresentaran ni Schools Division Superintendent Gorgonio Diaz Jr. hin pag-transfer ug paggamit ti 2026 Special Education Funds, SEF, kantidad hin sobra 7.5 million pesos para hit hulos nga pagsuporta ngan pagpasilitar hit kanan Schools Division pagpartisipar han nasabi nga sporting event, Eastern Visayas Regional Athletic Association, EVRAA Meet 2026. Para diri dit panggutomon adto naton mga atleta. Siring ngani ini, SBM Ian Galo ini nga kantidad. Di ko kumpara it iba nga mga LGUs, tagdagko talaga it ira nahipupundo, nahialokar para hiton sugad hini nga mga aktibidad hiton aton mga young ones. Pero kay ida man it hira, in tatagdako, ida man hiton ira mga local revenue. Maglangoy-langoy kita. Diri la it millions, kundi billions. Sige kita kun ano an nandiyan. Depende na la hiton pag-manage hiton resources. Aton na la ipanhinaot nga magtikaupay na iton aton performance hiton aton mga young ones didto naman hit Evora Amit. Kun di kita nagsasayop han last year, diri ngani kita pagtimon, pero haros nakakita han ubos. Sige lang. Laban da, Golden Sunrise Warriors. Yay! Alas 5 na. So, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Balitaw, thank you, dear God, hini nga maupay nga weather. Sana tuloy-tuloy na. Pero magin ano pa man, magin mabinantayanan kita kay danay natigda hin pagtarias hiton evening, ta kay tikang hiton mapaso nga panahon, di ba? Hin susugit hin nag-aaso it kalsada. Tapos naman ay hihisnok. Resulta, kay pinansisip-on. So, ingat-ingat, mga my friend. Labi na adto nagbiyabiyahe ha kalsadahan. Magin mabinantayanon. Diri man kita pag diri nagmit hin ura-ura. Para safe kita nga madangat ngadto hiton aton destinasyon, nga mauli ngadto han aton mga loved ones. And then, speaking of upod, thanks much hadton iyo ha amon pag-join han aton pamasyada ha Kalarakan. Pinaagi hadton kasugbong ha kahanginan. Sige, maghinay-hinay na kami hin pagbabadyo. Bye-bye time para hadton pan-Huwebes nga edisyon han Kasugbong ha Kahanginan. Yana nga adlaw han Huwebes, Pebrero 26. Aran po it bug-os nga DYS family, an amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Dick Hughes, ngan siyempre, adton aton didi ka-partner, Master Control, hi Kuya Engineer Coach Yofem, Ate Supo, damo nga salamat. Pero antes pa man kita sumalibadyo, magbabalita la anay kita ha news update. Adi an aton balita, yana nga alas 5, 2 minutos na nakalabay alas 5. May kalabutan ini hadton nahitabo nga vehicular accident didi naman ha Basey, Eastern Samar, kun diin tulo hini nga mga burunganon adton naawat han kinabuhi. Sanglit adton komitiba han Sangguniang Panglungsod, adton Committee on Transportasyon, uy, nagdumara hin committee hearing kasumpay hini nga insidente. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Nagdumara hin committee hearing an Komitiba han Transportasyon han Sangguniang Panglungsod o SP han Syudad han Borongan nga pinangunahan ni SP Member Ian Ervin Galo, chairperson han nasabi nga komitiba, kaupod hira SPM Engineer Melcho Arago, SPM Sergio Gilbert Escoto III, ug ABC President SPM Chenny Barbia, ginbuhat ha SP Session Hall han syudad han adlaw han Martes, Pebrero 24. Ini nga committee hearing iginpatawag han Committee on Transportation in tuyo nga makakalap hin kaangayan nga mga impormasyon ug han nagpapalibot nga mga sirkumstansya han nahitabo nga vehicular accident ha Basey, Samar, nga nahidadabi hin van for hire nga an ruta Borongan ngadto ha siyudad han Tacloban han naglabay nga adlaw, kun diin upat an naawat nga kinabuhi nga tulo hini in mga Boronganon. Ugaring apisar han pag-imbitar han komitiba han Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, kundi tungod hin importante liwat nga commitment han buhatan in waray ini makapagpadara hin representante nga ginlalauman kunta nga makakapaghatag han ginkikinahanglan nga mga kasayuran han nasabi nga committee hearing. Sanglit ginpatapod ni SP Magalong adton mga pamakiana durante han hearing nga nakadirekta ha LTFRB, nagpapadangat ha gilayon han komitiba ngadto han nasabi nga board. Upod liwat han panguna gintalakay hini nga hearing adton ginpapatuman nga safety measures han mga nag-ooperate nga utility van, UV Express services ha syudad nga magpipiho han seguridad han mga pasahero han publiko. Ini nga hearing nakit-an adton kakinahanglan han pagkakamay-ada hin Public Utility Van o PUV Ordinance sa syudad, kun diin iginpatapod han chairperson han Committee on Transportation nga ini nga legislative measure in igduduso han komitiba han konseho. Samtang tinambong hini nga committee hearing adton representante han mga nag-ooperate hin utility van express sa syudad, sugad hadton Daptors, Banvans, Borongan Transport, Gatsco, Giwan Express, Franklin Tours, ug adton MB Transport. Ug tinambong liwat hini adton mga pinuno han hintutundan nga mga buhatan han lokal nga pamunuan ug han mga ahensya nasyonal ngan sugad man adton mga representante hadton media outlets dinhi naman ha syudad han Borongan. Para sa Bagong Pilipinas, Atusok, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas.